Sondela bhuti omkhulu akukhulumisa abantu lapha bhuti. Sanibonani Dijani Ayisephile Uzizwe zamluma umfana hayi qinisile ukuthi nje na unomkhaba futhi yathanda ukuba mdala kodwa umfana abakithi siyabonga kuba khona lapha mina ngusuze ekhaya ngidlalela iPlump so ngabe yasengigijima ngisiza kulotshi kaMfowethu mina Uzizwe zamluma sesisukile esigabeni sokuba abangane sesingabafowethu wangempela so siyaphila lo ndoda lo kuyaphileka le ndoda le kakhulu so bonile ukuthi ngigijime masinyane nje inkomo ngale buye ngapha so hayi siyabonga kakhulu bakithi hayi zanichayela ufaka tu lami ngifuna ukuqhuba ingoma ke ngimthathele yona lethi ethi manje usevele wayihlabela umdala lezo umthathela hayi siyabonga kakhulu bantu bakithi ngizayisupporta kahle le nto ndiyazi ukuthi siphila njani eyami ithi faka tu utshela siuqala izulu ke minye mhlambe ngakhipha ibambana hayi yazi ukuthi ngajabula manje ngavuma nje ngithi uvulele shuwa mama awutakiwe mina afike ngomnyama awuvulele ngibe lokuvulela sabona Limchani izandla uMr Bonzi Mkhosi sondela bhuti yima abafowethu esibambisane nabo khona lapha kwezomculo